So what's up? Good morning no. So kape-kape sa taba. So update din na to no sa atong trabaho no. So last day na namo pod karon ay wala na may laing lingaw. So natakaron diri no gikuan to si Tauling diri sa Pikas kay pagtiwas mig pintal dito sa Coral og sa Wool. Kuman na to so mauli na brenta. No. Kay nanapatay project sa Sambuanga. So layo-layo na sa tag paingnan halaka. Sana all na lang gid ta. So nata karon diri sa Upol. Di ba? So kape-kape lang sa ta panag sa ba shit. Kay karon batsi na din ta. So mo rin gyapon update gyapon ta no. Kay imbis sa reels ta diri ta sa short video sa atong YouTube no para matiman na to atong YouTube.